among children dey lead to wound wey dey hard to heal, and e dey affect the development of some children for different ways. Some children, e fit even lead for them to die, like as 12 years old Sylvester Oromoni die for this matter. According to research, at least 50% of women and men children dem between primary and secondary school don become victim of bully before. Tori also carry am say those wey dey bully get two times the chance to experience depression wey fit make dem no dey happy all the time, anxiety wey go dey make dem dey worry about a particular thing wey dey their mind all the time, plus including say dem fit no sabi concentrate for particular thing as others fit concentrate. Tori also carry am say dem don bully about 85% of children dem wey dey for primary and secondary school for inside Nigeria. That one mean say four out of every five pikin for primary and secondary school for Nigeria don face bully before, and some of these victims dem don develop ogbonge fear for school matter. Dr. Kike Oyekomi na consultant psychiatrist. As doctor wey dey torchlight matter wey concern human being mind and brain, she follow us put mouth for inside this matter for our studio. Dr. Kike, good morning. Good morning. Good morning. E sweet my belle as you follow me dey inside this matter this morning. Thank you for having me here. Thank you. We dey look am from the well body, the health angle. Shebi bully na sickness wey dey affect mind? Bully, another name for bully na abuse. Yes, and plenty people know the meaning of abuse. Abuse be say if you mistreat anybody or you misuse anybody, that one na abuse. And we get different types of abuse. So when we say bully, we dey usually refer to pikin, small children. No be say adults too no dey bully o, but for this context, we dey refer to small pikin. So when you hear bully, bully, e mean say one pikin or one group of pikin dey mistreat another one. And the reason be say they wan intimidate, make the person dey fear, or make they wan dominate that person. And they dey do am repeatedly, not be one time. So they dey do am repeatedly. So there are three things wey dey inside bully. Na be say na intentional. E dey repeated, and the bully feel say e get more power than the person, so that make the person come dey cry or make e come dey sad. Na im dey give the bully happiness. To look into this matter, we go look am because no be only one person dey involved. The bully dey there, the person wey dey dey bully dey there, and the people wey dey look, wey dey dey call bystanders. So na three set of people dey involved in this, and all of them fit dey affected by the act of bullying. You see this bully wey we dey talk, e no good at all, at all, at all. E dey affect person mind. E dey affect person mental health. E dey affect the way the person go see himself or herself. E dey affect how the person go dey see life. Because when they bully person, that thing, e dey comot person dignity. E dey make person feel humiliated. The person go feel as if maybe I no even get any worth sef. Maybe I no even get any value. That is why these people dey do the thing wey they dey do to me. All those things, na im dey determine the type of adult wey the person go become. So make people know say, ah, shebi na pikin, go forget am now. Because for this matter wey happen now, you know say the person die. But we get millions of children wey dey dey bully, wey dem no die, but they don dey psychologically traumatized. So be say their future, e don get K-leg. So I don only talk about the person wey dey dey bully now. Okay. Make I come talk about the person wey dey bully. You see, that bully or abuse, na symptom of another problem. Oh. So pikin wey dey beat another person, or wey dey tease another person, or wey dey abuse another person, wey dey do bad bad thing to another pikin to make the pikin feel unhappy, or to make the pikin dey fear, him sef e get problem. And the problem fit be say him sef, maybe they don abuse am, they don bully am. Maybe they dey bully am for house, or they dey abuse am for house. And e get different types of abuse o. So maybe himself na victim of bully or another type of abuse. E fit be say the person, the bully himself, e dey insecure or e get low self-esteem. So na when him beat another person or e bully another person, na that thing go come give am power. E go come feel good with himself. You dey understand me so? E fit be say the bully, e no get wetin we dey call empathy. Empathy na that thing wey person get, wey e go make you have feeling for another person, wey you go take pity the person. Say, ah, make I no do bad thing to this person. Na that one be empathy. person wey dey bully too, e fit be sign of some other mental health condition. We get the thing wey we dey call conduct disorder. Conduct disorder na im dey go come germinate, go come become antisocial disorder for adulthood. So that thing, conduct disorder, children wey get this type of disorder, they go beat people, they no care for other people, they fit spoil property. When they dey angry like this, they fit do anything. Such people, they no go even take their academic serious. Okay, so make we look at another thing sharply because we no get time again. E dey wetin report wey come out from UNICEF recently, wey UNICEF talk say one out of every six pikin for this part of the world don get mental health issue. So you feel say sickness like this, you know, something like this bully issue fit follow for wetin make children don dey develop different different mental health issues. Ah, yes o, because half of mental health issue, e dey begin before, e dey begin around age of 14, 15, you know. So the signs of say, ah, something dey happen go don begin for childhood, although a lot of people no dey see am. As doctor don talk am, the person wey dem don bully must learn how to talk. Those wey dey watch as e dey happen must chook mouth put for the matter. Schools, teachers and parents dem suppose do more to teach our children better behaviour, to watch dem when their behaviour don dey change from the way e dey before, so that they go fit correct am sharply sharply before e pass be careful. As doctors dey talk am, to notice sickness early dey make am easy to cure am, and also to prevent sickness dey cheaper and better pass to cure am. My name na Precious Enyi. All right, una don see as e be o. They say a word is enough for the wise. I believe say with the few things wey you don see, you go come reason your pikin well. When you see Junior dey exhibit some kind of characters, you no just look am say, "Abeg leave am, na so Junior dey behave." No, you go understand say one or two don already dey body wey you need to nip in the bud or you need to correct almost immediately. Anyway, we still dey on top the Good Morning Naija show. We tell una say plenty, plenty packages e dey on ground today. Even the way we fit take manage stroke. No worry, we still get am for here to sama you. But first of all, they say woman wey dey roast bole no dey go far, because if she go far, the bole go burn. So dey where you dey, because if you go far, you go miss all these packages wey we get for you. So we go show back. Edewo, for that report, you been see when that small pikin bin dey throw that adult something and all that. Then plus that small pikin wey dey throw tantrum, dey scatter everything. If you get that kind of pikin, wetin you wan do am? I go reset am. How? I no dey waste time. How you want to reset am? I go reset am. The thing be say, shey, see, there's a thin line between you being the child abuse. Yeah, there's a thin line between child abuse and discipline. So some people dey feel say if you discipline your pikin in a certain way, they go come dey push am as child abuse. But if you see some kind traits, as you take talk am, there's some kind things wey you go see for your pikin wey you know say if you no address am now, when the child don grow, it is difficult to correct an old man, obviously. So e go make sense as guardian or parent wey you be to dey always observe those kind things and correct it immediately. No dey look am like, I take, na Junior, na so Junior dey do. No, no be so Junior dey do. Junior don go learn this thing for outside, or maybe he don go watch am for TV, or he don get one kind influence wey no suppose make sense, wey I no give am, or wey none of the family members give am. No, we go comot am. And doctor call am conduct disorder. You know say by default, by default, even from childhood, there is a particular order you dey form around you. So it takes discipline and a parent wey be say e eye really dey ground, dey observe things to know say, no, this na just a kind of trait. A lot of things dey happen inside human being. We are all human beings. Yes. By default, e get some things we dey exhibit wey no really follow. So we get to straighten am very fast so that we go know the way we dey follow am dey go. So every child, every pikin get that tendency to act in a certain way irrationally. Yes. So na for the elders wey dey around her to put am back to track. As doctors dey talk, no pikin, every pikin born empty, dem born vacant like that. Na wetin you put inside pikin, na im the pikin dey grow. Na im go grow to be. Thank you. So they say no pikin wey dem born as bully, no pikin wey dem born as to accept bully. But na how wetin dem see around them and wetin dey happen around them, na im dey turn them to who they come become and all that. So wetin be the right thing wey you dey feed your children from the first stage? And as that doctor talk am, just that you too no fit take all of them. He talk say from between the 0 age to age 5, na you suppose feed your children with right things dem to help their mind grow and become wetin dem suppose be. No be say you go come leave them, dey give them anything, let them grow on their own. Make TV dey train them for you till 5 years old. And just to just put am for there, parents, make parents know say children dey observe you. So even if you no dey talk, even if you no dey tell am, the things wey you dey do, they dey see am and they dey replicate am. So if you be parent wey you dey enter, you dey do anyhow, dey shout, dey cause problem, if you dey vex, you dey break things. Dey para. Your pikin go dey watch you. Na wetin he go dey do be that. Exactly. All right, that na the way we go take, like I tell una before, no go anywhere. We still dey here to bring plenty, plenty informatoire come give you. Even the thing wey concern stroke, how you fit take manage am in another way when e be say you never even know. But on top the Good Morning Naija show today, we go show you. So no go anywhere, we dey show back.